Actually, even you are going to do la wo wo no this side. The meeting na say because na sure we are there, I come meet. So what the akala? Yeah, they are giving me for meeting na for you. Everybody wa go. Yes, na. Don't worry, ni gbogbo àwọn ọkọ òkàlẹ̀ ya. I don't understand. Ẹ o, ẹ lọ ní mo nù. Wọ́n ti kọ́mọ́ náà gbọ́ ẹ̀gbọ́n u ṣe iṣẹ́ ìrìn wẹ̀. Mo bá gbọ́dọ̀ wẹ̀ mẹ́ a. Wọ́n mẹ́ gẹ́ o, mo bá gbọ́dọ̀ wẹ̀ mẹ́ a. Ọhọn nu a rhie unu agbe 100 years. That's your own cup of tea. Please just cut me out, lahọ. When will you let this go off me? Eh? Let this mentality go off me now. Oh, I get it. Ime ime na bi. Ime kisabi. No problem. Okay. If you know what is good for you, una wa no wa ma no wa na. Ma ni o se nu e wa do ne ko wa mu wa ne ko bi ko wa ge ke da de. Girl, don't look for my trouble o. Don't just ask for my trouble, because if you ask for it, I'll give it to you double. Oh, one day I'll turn it upside down for you. Eku wa ri oluwa hia. Gue mu ya yo yo ma. Ya to le ko mi na igbe awu. O mi igbe asu e ma. No problem, no problem. I will make a mistake of marrying you. But now, I think I have to spend the time with you. So spend the time with who? With me? Not me. Amen. Ko wo bu ya na, abe te wo na no ya na. Be amu yo le ko mi le igbe awu e. Wa di me na e gate man wẹ. Yes, na who tell your gate man? U ya gbe ko ni ko yan wo wo do ni. Ọmọ ẹni gbẹrẹ gbẹrẹ ọmọ. Idiot. Oko. Ọna wẹ na wa da kere for me. I no understand. Why you tell me like that? Oh, ọmọ rẹ wa bọ̀ jù. Rudi mara sagbada. Gbẹdẹ mari. Àwọn sọ̀rọ̀ ẹ̀ náà pẹ́kẹ́ pẹ́kẹ́ pẹ́kẹ́. Yẹn náà fẹ́ lọ sọ gbéra mẹ́. Itota iran mu sẹ ọmwa ne ọ sikẹ mẹ, mu gift ne iran gberra mẹ, iran wa gha danmwẹ na. Igho ya. Ẹwi, bẹ ọ ghi ra ẹni, ke chama mu. So ke chama face rhọkpa rhọkpa. Ẹwi la, wa. Iran wa la nene mẹ, ogun ọkpa ẹre ke tra nẹ. Ẹwi la ko, wọn wẹ, ọ ni lọ, imẹ ma wi ma sọtọ vbe ẹdẹrriọ. Ne ọ wa ti mẹ sẹ shoe na gba. Avbe si kpasi gba nẹ vbe ọ wẹ, si kpasi gba shoe. Ani ama ibẹre shoe wẹ na wẹ wa ni ko. Ghẹ ọkọkọkọ. Emwi na, bata na mẹ ya mu ni gbe mẹ. Ọ ma nọ ko ẹgbe yẹn. Wa blame wa mu mẹ ma wa. Wẹ blame na, wẹ mama wẹ sotọ. Nevertheless, ma ye nọ kẹkẹ, wẹ ọ wẹ special one, ẹ wọ da wọn. Ẹhẹn na, VIP from the Egbe family. Ẹhẹn na. So, ma ye wẹ. Wa mi na na, kọ ni ma, mi mẹ wa le ba. Do you have Ghana must go in the kitchen? Ghana must go. Ya check the kitchen. Wa go ga. Do wa mi yan na ma le o, ise na ma le o. Avbe koba, avbe paka, gift ni ya. O wa ho yo ni me mu are wa ya vbe yo ko. Oko, wetin you get be one? Okay. Dọmọ na wa me ro wa o. Mi a wo ya. Ya, mi a wa kun mi ya we, Ghana must go. Me mi boot. Me a drop we ni wa. Special person wẹ khin ni mẹ na. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ya wẹ na. Ọma, sisi wẹ wa viọ mẹ. I do a na bukọ mẹ gẹ ọkpa ni mu nodẹ. Ọkpa ni mu ba na nọ, fo ti ya ke barbecue. Ya do wẹ nọ ni mẹ ahian, mẹ ke ni barbecue ye. O ma ke barbecue. Ẹ, wa ti ya ke barbecue. Mẹ ma ke ni barbecue yọ. Ya do wẹ ni ma la ma to ni ma ahian. Mẹ ma ke nọ te da so lọ wa wẹ dọ Ring Road. So ne ya mu egbe lele sa. Wa like it, wa ka do na. Ya mu egbe na na. Oge fe vbe gbọ. Uko, uwẹ ye je gbọ wa. E barbecue, ọ wa na ya miẹn, club ama wẹ, e ba. Ehe, ehe na. Gbe body ẹ. Gbe body ẹ. Amẹ ba ma ya le le jo. Ni fọle ọdi mẹ na first time. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma ye nu, ọ ma ye nu wẹ ma ta. Wẹ lobọ na toro wẹ, and follow you go eat barbecue. Ya ni wẹ ya ni barbecue. Wẹ ni Wẹ Calabar nọ. Wẹ Calabar nọ. Ẹ la wa, ẹ la wa, wẹ Calabar nọ. Na miẹn gẹ. Ah, you no fit carry last, uncle. Wẹ ma mi la. Wa gbẹ. Wẹ lobọ ba toro. Ka gbẹ ẹre na. Ka gbẹ. Yẹn wa sọ te so. Wẹ Calabar na ti vbe so nu wẹ. Mẹ. Uko wẹ gbe. Ẹ ye wa, na wọn dọrọ nọ. Ẹto na ye wẹ ne u do wo sọ rẹ. Wẹ si. Wẹ a vbe a so wẹ a gba ẹre wọ. I ma need ẹ, I ma need ẹ. Ẹ gha kun ẹ na. Na so yi ni ẹ, mẹ ma need ọni na ko. Wẹ gbọrọ baba mi. Ẹkun mwẹ na si la rre na. Ọ si la rre mu ẹyi. Automatic. Ya so do gbe. Ẹfe, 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 why? That's my real guy, my cool in-law. Ọnise, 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 ọnise. Wetin sup? Wa sẹ mọ bọ. Bino ẹfe, ẹfe, ẹfe. Wetin dey sup na? When was my king? And now you dey your mommy. So now my best friend. Nikere, nikere, nikere manasi. Onu a wa si ni egbe manasi. I know. Eh? I know. Uwa kpa, uwa kpa, uwa kpa yo worry. Ẹ wo vberriọ ni na. Bi ma do wa do baba na, mo kpa te wa, mo kpa te wa re kun wa na dia fẹ. Iyẹn, vbene uwẹ rre nana, wẹ ma mudia nẹ, vbene uwẹ rre nana, wẹ ma miẹn mwẹ vbe owa, wẹ na vbe rre. Mẹ ma di mẹ wẹ ọtuẹn udo tuẹ, ẹghẹ ne u ya kọrọ nẹ vbe rre na. That was just my feeling. Mẹ ma wẹ, but ẹnẹ a ebe, ne wa gu ẹre do fa. Uwẹ ka fi ẹmwẹ ọvbehe. The problem vbe wa ye vbe owa na, no concern ọghe girl ne ọ crash my what. Iran ru wetin we kua yọ, but the things no dey really give me big pace up. So, mẹ i sẹtin tota ye owa ni a ghẹ aro. E no dey give me peace. Ne uwẹ na rre owa, ọ zẹ mẹ tuẹ ẹban ne ọ na khuẹnrẹn mwẹ. Ẹ khuẹnrẹn. Ọ gha le evbare mẹ na sẹ owa, ọ wẹ iran rre owa. Ọnii ẹdẹ ọ wa ye koko, ọ na kpe ikun ra ye ma. For the past 6 months, ma lọ ye Yoruba ba. That dog go be your guy. Are you serious? Oh God. So, me, kede ra de ni agbo ti me gbọn. Ọ ma ye wẹ ẹmwẹ na. My brother, na fire dey o. Ọ zẹ ne mẹ na de kpa wo wa. My brother, no problem, no problem. I miẹn emwi ne ọ rre, mẹ fo. You understand? As far as wẹ give me the assurance in a way, again, no sunu ni. Ẹ i de gbe sunu. Just leave the rest for me. I'll handle it my way. Sure. Yeah, handle. She's my sister now. I want to do it. You understand? Emi ya ma, be a man, be a man. Na fire dey o. Be a man, honestly, emi ko wẹ si. Ya gbe wa, wo wa ye, wo ko riri wa. Baby, wa ya wa ku ya. Wa ko yo. I'm not here. There's a very big reason why I'm here. There's a big confession I have to make here. The problem ni kherhe ne ọ gu ọnrẹn vbe owa na ever since. Wa ni bun a dey aware, but wa ma wẹ wa prove ẹ, wa ta ladian. But I have no choice, I mean, wa ta ma wa, you know, ya dey. Tell me I dey, then let me know. I just need to say that because if you don't call, don't suppose me, you didn't want that one kind, you know, but as far as what I carry the money, ọ ghi ma na listen, so ọ kẹkẹ ma na wa mi, ma ni. So, allow me wa ya gbọ. Then we wa gbe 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 na na ma de ke ni ya ma ke ni ke de. Wa ta re ta re, we are wo wa na na bi te. Uwẹ ghi wa zẹ igho na, igho vẹ ladian, zẹ ne uwẹ na i wa gu unu na, bi ọmọ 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 na si. Mami, ọmọ ẹni nọ ghi ta tẹ mwẹ. Mama dey save my sister. Wẹ jẹ, ma kele ma na si, iye kua, ma tẹ mwẹ na ta. Okay, apart from that, you know, I think, you know, my in-law is here, very good friend, so what I do, My friend, yeah, okay. Abeg, tell them the story. You can cut the whole thing short. Wa ye ne ẹmwẹ tẹ. Wọ gbe na wa wa. My sister, wa bo khian. Ẹmwẹ ne ọ nọ ta, wa ni bun vbene uwa ya si ore, egbe wa ni bun vbe ẹmwẹ na ni, wa vbe rẹn, so wa ma ta ladian, eh? Ẹmwẹ hia surprise agbọn ya gbe, egbe vbe ma ya tota ye wa na, wa na rọ si ọre, wa na rọ si ọre, ni bun vbe ọ sẹtin vbe rẹn vbọ, you understand? But to me, I believe you win your already the best position to pour it out, eh? She has little confession to make. As in what? No, you can ask her. Wẹ tẹ. Ah, wẹ tẹ tọ le shi, wẹ tẹ. Never fear. Utia. Where you go? Abojuki. Can you over me? Azọn khian. Egbe wa wo mẹ. Ọ vbe nọ khin vbọ. Yeye bo. Wẹ ka rinmwian. Ya guan. Wa ta mi. Wa la wẹ a ma ni. Ima, ne uwẹ ya zẹ vbe owa na, I wa ye. Ọgẹgẹ ku ye mọ isi. Oya. Mọ tie wẹ. Emwi ne I tie wẹ ba. Wa ya ghẹ ne ima ya sẹ okhuo na, ikpia gbalaka ẹ ọkpa na. Ọ sẹ mwẹ ghẹ Osanobua mu unu vbe odọ. Ne ima vbe uwẹ ya koko sẹ ne gera kẹghẹ gha dee, ọ mẹ a, ẹ ọvbokhan ya mwa na, ọ mẹ a. Sokpan ovbi ima, wẹ zẹdẹ ta ẹre, te ọ la ru. Emwi ne ọ ya mwẹ mu ẹre na rre, iyọ ne ima zẹ ọmọ. Ya vbe dobọ sẹ vbe ne imẹ ya vbe, dọmwa ne a biẹ na. Iya, ima vbe wa khian egbe, ẹgba khian ma khian. Ọnii egba khian nọ wegbe. Ya khian ọmọ ọdọ, ọmọ ọdọ ya ọmọ. Rhunmwuda, imẹ ọnii ọmọ ọdọ, akhuẹ, I ya ghẹ. Evba wẹ, egbe ọdọ ne iran ọnii, egbe ne ọ wa fe, wa ye obọ mu usi. Ẹ i re uwẹ ikpalọ na ma si ẹtin na, na do ma rre, ra koko ọmọ uwu. Isẹtin. Wẹ ghẹ mianmian wẹ, ekhọe na kugbe. Ẹ a ma sẹtin si ẹtin na nẹ. Wẹ na hu ẹyẹn ye ọkpa na. Erhunmwu kẹkẹ vbe ekhọe na kugbe ni. Ọ do gha kpa. Ọ sẹtin do mu ẹn nọ ke do ni lọ ma. Efe do kpọkua. Mẹ wẹ vbe mu ya fe. Ẹ wẹ di ta ẹre. Ẹ u khẹ o, akpa wo mu khẹ. Akpa wo ma jọ ọghọ bọbọ na khama wẹ wẹ gha biẹ nuẹn nẹ, uhunmwu iran zẹ wa fe. They may say, "I ti marry wẹ o." He said, "I can't please you to displease myself." Ọ ma gba nian. Okay. Uwẹ yi mẹ ya o, kẹghẹ gha kẹ ya ku mẹ, mi na mu mẹ. Emwi ne u wẹ, zẹvbe wẹ, a, u na vbe lo ẹvbo na vbe nọ vbe kpọlọ sẹ, wẹ ọkpa ye nọ vbe zẹ isẹ vbọ kere. I lele wẹ ku iko vbe ọni ma rre ma wẹ ti ma rre o. I ma rre o. Awa, I yo o. Na lobọ vbe emwi na da lẹ la. Ye mi vba gu. Ya kugbe rẹn, ya kugbe rẹn vbe kpẹ vbe la werriẹ. Erha mwẹ ma fe, iye mwẹ ma fe. I vbe do ọmọ ọdọ ne ima vbe ma sẹ. I ya kugbe vbe viọ evbare rrie owa vbe, God forbid. Jesu ba ni score. Wẹ vbe ne uwẹ vbe iyayi na wa gbọn ya fi werriẹ. Ọ fi werriẹ, ọ fi werriẹ, ọ fi werriẹ, ne ọ ma fi werriẹ, u vbe arrọọ vberriọ, ne I do ne ọ ya kan mwẹ. Ugbẹn kevbe do fi obọ mu, tobọ mẹ vbe fe. Efe baba, mẹ ma ja ye efe baba o. Ẹ gua wẹ. Ọ vbe ye ẹre na wa vbe kodu kpe vbe ọtọ. A wa ẹdẹ ma wu. Oye. Vbọ sunu na? Ọra, do tota. E tota. Mẹ kọ ọmwa ne ọ rre do tota wa o. E tota. Wẹ i rre do? I rre do bu ọmwa. E do tota nẹ a. I gu tota. Ah, ọ wẹ ne iran tama wẹ, I tota. Gẹ, I rre do khama wẹ. Iran wa. Hey! Hey! Woo! Wa wẹ sẹ o. Wa wẹ sẹ. Ẹrù ni na ló pọ̀ dé. Ọ sẹ ti sẹ. Holy. Osanobua wẹ sẹ. Osanobua wẹ sẹ. U gha gbe ọghọ fo nẹ, u na gbe orhu fo nẹ, u na mu orhu ladian ne iran gu wẹ gbe nẹ vbe idun, u la owa, ne u ya gualọ emwi nẹ, ne ọ si igho vbe owa wẹ ne u mu ladian, ne a ya khian ne I ya kpan nene ẹko, a ma ẹvbo gba rrie isan vbe otọ iko. Owẹ, wa dia wa, do a sẹ ne fua. Do a fua. Do a sẹ ne fua. Wa ma fua. Ọmọ ka ọ ghi mẹ. Wa ma fua. U ma ọmọ ka ọ wẹ. A bẹnẹ ne ọmọ ka ọ nuẹn. Mẹ gọmọ ne ọ biẹ isẹ vbe uwẹ. Ẹdẹ wẹ. Emwi ne ọ rre owo ni ọnii. Ẹ mu ẹsẹ. Ẹ mu ẹsẹ rhunmwuda, u gha danmwẹ. Oh God, I gha họn ẹre vbene uwa wa gbe egbe ya. Ẹghẹ mwẹ vberriọ, ẹ i sẹ, u na danmwẹ emwi ne ọ rre owo ni ọnii, ke erha ke iyuẹ, odẹ ọkpa ya ye ya ro na. Ke erha ke iyuẹ, ọ khian ya la odẹ ọkpa, erha ke iyuẹ, ọ khian ya la odẹ ọkpa. Wẹ danmwẹ guẹ. Mẹ ọ miẹn obọ ne ọ gu mwẹ ta nọ, ọ wẹ emwi ne okpia ru, ekhọe ọ mu obọ ye. Mẹ ghẹ ru ẹre nẹ, vbene uwẹ khian ya si ọmọ ẹbi na, si ẹe ba otọ na, mẹ a bẹghe, mẹ vbe gha ru wẹ wẹ, mẹ vbe okhuo rẹ ọkpọkpa rua, a ru wẹ. Eni mẹ wa khian kpa na, e hospital direct, a kpẹ kua, ẹre na do nọ wẹ vbo. U gha danmwẹ, ya fi obọ yọ. Uwẹ vbe rhọkpa, ya ya lele ovbi ẹ. Uwẹ vbe rhọkpa, uwẹ vbe rhọkpa. U biẹ kẹdẹ ya dee, u biẹ kẹdẹ ya dee, mẹ biẹ kẹdẹ ya dee. Uwẹ vbe rhọkpa, uwẹ vbe rhọkpa. You can't do more than the dead. Na better. Ya better. Uwẹ na better. Uwẹ na better. Ya tota. Mẹ ọ gba ya mu. Ma wo ma gba ya mu. Mẹ ọ gba ya mu. Tinubu yan ẹvbo, Tinubu yan vbe asua ẹ. Yobọ, yobọ, wo ni gu ẹsa ẹghẹ ọkpa vbe fire. Ọghe, gu mẹ a do biẹ ne uwẹ, fire to fry pan, fry pan to fire, mẹ vbe ẹgbẹ, God forbid. Imu na ma do vbọ. Dọni, wẹ sẹ mẹ a? Wẹ tobọ wẹ khian na, I ma sẹ wẹ a na. Ẹhẹn, I sẹ wẹ a na Osanobua, kẹkẹ vbe erha nọ wu nẹ. Wa mẹ da ki wẹ vbe ẹvbo na. Wẹ wọn o, wẹ wọn o, wẹ wọn o, ẹdẹ gbe da vbe yi. Ya gualọ, ya gualọ type wẹ, iye type wẹ, iye type wẹ. Emwa ni kẹre marriage egbe ọ khian, iran mwẹ peace. Ever since I got married to my husband, I never had peace in this home. All because of you. Uwẹ, u na hama u hama ọmọ mẹ. Do you know what this man went through? Do you know what he has gone through? Ah, you will never know peace. Wẹ, emwi na, eh? I mẹ truth wẹ. I mẹ truth wẹ. Wẹ. Sọkẹ wọ nya ẹni, ẹ wẹ ne ro wẹ. Ọmọ kọ kọ ẹ na. I forgive you. Really? From your heart? Yes. I can only do anything. Forgive you. Of course. Has forgiven you. cousin your 40. You're my real girl, you're my real girl. Emwi ne ọ sa mwẹ obọ nẹ, te ọ gha sunu, ọ ghe ovbi ọnua khin, ọ ma ghẹ miẹn mwẹ re o, ọ si ghẹ miẹn mwẹ re, Osa ya ewe mwẹ o, ọ ghe ovbi ọna khin o, Osa ye mẹ nẹ.